Inuiattut ullorsiornitsinni tamassi, tamavissi qamanngak pisumik pilluangaaritsi. Pisaarneq malillugu sineriak tamakkerlugu piorsarsimassutsikkut ullumikkut pikialaartoqarsimassaaq. Unnummullu Uummannamiit Qaqortup tungaanut susoqarsimaneranik ilanngutassianik takusaqassaagut, ukulu pulaartukka peqatigalugit ullorsiortarnerput oqaluuserissavarput. Akunnernik marlungajannik aallakaatitsinissatsinni, tassa Katuamiit maanngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinni isiginnaarluarisi, kingumut oqaqqissaanga inuiattut ullorsiornitsinni pilluangaaritsi, isiginnaarluarisilu. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Pilluakunaaritsi. Nuannisarisi. Aatsaat tassa. Ullorsiukuluusuugut, assukulukkulooq, uagut kalaaliminartiisuugut ilaqutariilluta. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Tamannguassi. Nuannersimaterisi. Sineriak tamaat nuannisarluassuusi. Inuiattut ullorsiornitsinni tamaavisa pilluaritsi sineriatsinniittut. Sofie Markussen, inuiattut ullorsiornitsinni tamaasa pilluaritsi. Kalaallit inuiaqatigiit tamaavisa pilluaritsi nunatsinni. Nalliuttorsiorluarisilu inuiattut ullorsiornitsinni. Okay. Ii, pilluaritsi tamassi. Ja. Inuiattut ullorsiornitsinni tamassi pilluaritsi, ullorsiorluarisi. Ja, inuiattut ullorsiornitsinni tamassi pilluaritsi. Neriuppunga aamma tamavissi ullorsiorluarsimassasisi. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi tamassi inuit. Inuit tamarmik. Hej, uanga Tupaarnamik ateqarpunga, Christoffersen. Kalaaleqatikka tamassi inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Sineriak kalaaleqatikka nuannaarluarisilu. Pilluaritsi. Inuiaqatit inuiattut ulluanni tamassi pilluaritsi. Qeqertarsuatsiaarmiullu nunaqqatikka. Inuiattut ullorsiornitsinni nunaqqatigut sinerissami Kalaallit Nunaanni tamaasa pilluaritsi. Ai. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Qanortoq inuunngersoritsi. Pilluaqqusisunut tamanut qujanarujussuaq. Ilissilu aamma maaniitisi pilluangaaritsi inuiattut ullorsiornitsinni. Ja. Ilisaritinninngilarsi, tassa akunnerni marlungajanni maaniiqatigiissaavarsi. Rebekka, imminut ilisaritissinnaavit? Ja, tak. Ja, Rebekka Olsvigimik ateqarpunga. Appanik inuunikuuvunga 1945-mi. Taava Ilulissanut nuulluta 1949. Taava ingerlaqqippunga 1962-imi Nuummut tikinnikuuvunga ukiorpassuulli maaniillunga. Tassa imaattoq. Ilaqutaqarpunga, meeraqarpunga pingasunik, erneqarpunga taavalu uiaqarnikuullunga, uiaraluara toqunikuuvoq ukiut arlalinngorpat, aamma erngutaqarpunga. Suu. Rebekka, inuiattut ullorsiortarneq qanoq pingaartitsigiviuk? Pingaartittorujussuuara, tassa aallaqqaataanilli ulloq taanna aallartimmat imaattoq, inuiattut ullorsiortarneq, inuusuttuulluta, tassami utoqqasaanngitsut, tassami inuusuttuallaarunnaarluta 40-kkunni ukioqarluta. Nuannersorujorujussuuvoq qamuuna tunissutisiaq, taanna pilluarnartoq. Kalaaleqatit tamaasa isigalugit kutaarlugit, pilluaqqullugit, pisinnaallugit, pilluarnartorujorujussuuvoq. Saa. Ivaaq, ilisaritissinnaavit? Ja, Ivaaq Kriegel, 86-imi Aasianni inunngornikoq. Kisianni 94-imili Nuummut nuunneq. Katuami pisortaavutit? Ja, massakkut Katuami pisortaavunga. 1. september siorna aallartillugu. Inuiattut ullorsiorneq ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqarpoq. imanna paasillugu ila, immaqa inuuninnut akuunikuuvoq inuunera naallugu 21. juni malunnartinneqartartoq. Taava inersimasunngoriartorninni, inuusuttunngoriartorninni, piniarnermut kulturi taakkua soqutigiuaannarnikuugakkit taava puiseqqaanniuttarneq pingaartittarnikuuara. Aa. Erika, illimmi ilisaatissinnaaviuk? Uanga Erik Nielsen Bogemik ateqarpunga. Allatut paani inunngornikuuvunga, kisianni 83-imi imaannooriarlunga. Danmarkimi ilinniarama Danmarkimiinnikuuvunga, taava 8-minngaanniit 18-ip tungaanut Qaqortumiippunga, taava 18-imi maanga uteqqippugut. Ilinnut inuiattut ullorsiorneq qanoq pingaartigiva? Pingaartorujussuuvoq, aamma eqquteqqaarnialernerani ataatakkut taakku akuugamik, taamaammat pingaartitaasorujussuulluni taamani inuusuttuaraalluta. Taamaammat pingaartittorujussuuara inuiattut ullorsiortarneq uanga. Tassa kinguaariit pingasut maaniippusi. Rebekka, una ullormut illit ileqqut suua tassa inuiattut ullorsiornermi? Tassa aallaqqaataanilli taanna nuannarivara imaattoq Nuutoqqap saavani ataatsimoorneq takananilu imaattoq. Assigiinngitsunik susoqarluaannaavittarami taavalu aamma siullermik imaattoq Ny Byorkestrini taaneqartartakaanniittarput taavalu aamma borgmesteri oqalugiartarluni. Taava taamaaseriarsinnarluta puiseqqaarniuttut aallareeraangata oqaluffimmut ingerlaqqittarpugut naalagiarnerlu. Taamaasinnarluta aamma kingornatigut nalunaaqutaq isikkanernut Katuamiittarluta. Tassa taamaattut taanna ulloq aallartittarparput pissarsiffigilluarillugu nuannersumik kalaaleqatit akornanni. Aammalu pilluaqqusineq. Imuutsinnut kalaallinut pilluaqqoqatigiinneq. Nuannaarnartorujorujussuuvoq. Nuannaarluta ulloq taanna atortarparput. Kissalaarneq qamuuna misigissuit? Assut, suu, taamaakkami. Massakkut soorlu imuutsinnut kikkuugaluartulluunniit nalusagut isaatigut qiviarlugit, pilluaqqullunga attorlugit. Tassa nuannaarnartorujussuuvoq, qamuuna pilluarnartorujussuuvoq. Aa, Ivaaq, illit inuiattut ullorsiornermi ullut nalinginnut qanoq isikkoqapajaarpit? Siornatigut immaqa maani sulilinngikkallarama ila misigisassat assigiinngitsunut takkunneq. Siullertut immaqa puiseqqaanniuttunut ilaariarluni. Nunaqqatigut nakertarnermut en time tamakkereertarnikuummassuk. Taava ullup sinnera taava assigiinngitsut pialaartitsisunut alakkaattarpugut, alakkaattarnikuuvugut. Meeqqatillugit? Ja, meeqqakkalu. Meeqqakka ilagallugit assigiinngitsunik misigisassaqartitsisunut alakkaalluta. Erika, illimmi? Uanga aamma taamatut takaninnga ullaakkut orniguttarpunga. Ukiut manna kisianni takaninnganngilanga, kisianni ammukarlunga soorlu ulloq malunnartinneralugu taava Qaqortumiikkallaarluta naalagiarluta taavalu alakkaalluta, siornatigut sila nuannertarnermi, maannakkut qiianartarnermi, igaasartullu appisimaartullu ornittaqattaarlugit alakkarterlugit ulloq malugalugu aamma pilluaqqusisaqattaarluta. Inuit assuarlutik nalliuttorsiortut akuuffigalutik nuannertorujussuusarput. Ukiut manna qiianarnermi pikerujuuginnarpunga radiop fjernsynit isiginnaarlugu uagutsinnut. Tassa aamma silaq, tassa kalaallit ileqqorput, arlaannik sianeritta, silaq qanoq ippa? Inuiattut ullorsiornermi silaq qanoq innera qanoq pingaartigiva, immaqa illit? Uanga pingaartorujussuuvoq. Inuusunnerugallarata aallarteqqaarmat assorsuaq seqinnariartartuugama ulloq taanna. Taavalu aamma ingaartorpassuusarluta, uanga aamma eqqaamavara taanna imaattoq, samani, imaattummi, Noorlerni taamanikkut inuit kikkut tamarmik takalunnaqqusaagallarmata. Ingaartartorujorujussuuvoq taavalu nerisitsinersuaq, nuannisaarneq assigiinngitsunut takutitsillutik. Imaattoq. Nuannisaartarpugut aammalu aamma assigiinngitsunik aamma soorlu ukiut arlaanni aana illuata eqqaaneqartarnikuuvugut aamma meeqqat ilagalugit, nalunngisat tamaasa ilagalugit. Taanna maqaasinarpoq massakkut, ulloq taanna takkukkaangami ukiuni kingullerni nillertarnermat aammalu siallertarluni taamaalluni tamakku killeqalernikuugamik. Suu. Iva, illit Puiseqqaaniuttarputit. Immaqa puiseqqaaniuttunik ilaasarnikuuvutit, sila qanoq pingaartigiva? Soorunami pingaaruteqarpoq. Ila puisinniarniaraanni qatsungasumik nuannernerpaasarami taavalu ajornannginnerusarluni. Kisianni silarlulaaraluartoq aamma ilaasarnikuuvugut una misigisaq nuannertarnermut qamutilissuit pingajussaa qamutilinnerani ataatsikkut aallakaasunut, avalakaasunut akuulluni pikkunartarami akuuffigalugu. Inuillu aamma arlallit ilaasi, ilaa? Tassa, inuit arlallit. Ja, assut kusanarpoq. Suna tamarmi aallartiffeqarpoq. Tassa aamma inuiattut ullorsiortarneq 1985-imi juunip 21-ani aallartinneqarpoq. Suna tamarmi aallartiffeqarmat aallartiffia takeqqaalaartigit. Ullumi juunip 21-ani 1985 inuiattut ullorsiortarfissarput siullerpaamik nalliuttuarput. Assigiinngitsunik iliuuseqartoqarpoq aamma nunatsinni illoqarfinni assigiinngitsuni aammalu soorunami Nuummi. Inatsisartut ataatsimiittarfiata aamma Inatsisartut Naalakkersuisut allaffeqarfiisa kaaliusaanni qanoq iliuuseqarniartut ornissimavugut ulloq malunnartinniarlugu. Inupparujussuillu tassunga aamma ornigussimapput oqalugiartumik tusarnaariarlutik aammalu aliikkusersuisut tusarnaarniarlugit. Kalaallit Inuiattut nalliuttorsiornitsinni pisortatigoortumik aappassaanik naapeqatigiinnermut tikilluaritsi. Maannakkullu ullup oqalugiartussaa, oqalugiassaaq Naalakkersuisut siulittaasuat Jonathan Motzfeldt. Asasagut inuiaqatigut Kalaallit Nunaanni tamarmi. Kære landsmænd, alle i Grønland. Assorsuaq nuannerpoq taama suli alianaatigisoq eqqorluarlugu aamma taama inuppassuit amerlatigisut maani Inatsisartut ataatsimiittarfiata kaaluisaani katersuummata ulloq pingaartoq Kalaallit Nunatsinni siunissami atortuagassarput nalliussiniarlugu. Det er mig en stor glæde at se så mange mennesker her i Landstinggården for at fejre en dag, som kommer til at præge vores historie fremover. Maanna ulloq nallerparput inuiattut ullorsiorpugut. Kalaallit Nunaat tamarmi avannaarsuanit Kujataanut Tunumut nalliuttorsiorpoq. Nu er dagen kommet, hvor nationaldag, en dag, som vi i Grønland kommer til at fejre sammen fra nord til syd og til øst. Inuiattut kalaallisut kingumut qiviarutta nalunngilarput inuiaqatigiinnguusugut seqernup uniffia ulloq tassaasoq kalaallit qangarsuarli inuunerminni nuannersumik katersuuffigisartagaat. Siuaasatta ulloq taanna nalleraangamikku nuannaarnermik pigisaqartarput seqernup uniffiani inuiaat kalaallit tamarmik aasarnissaannut piareersartarmata nukitik piginnaassusertillu tamaat atorlugu aasaanerani pinngortitarsuup tunniussaa tamaasa atorluarumallugit suliniarlutik. Aalisarlutik, piniarlutik, qisussaminnik katersillutik, ukiornissaanut piginnaanngorsarlutik aasaanera tamaat atorluarumallugu. Ulloq manna seqernup uniffiani siuaasatta aamma misigisarpaat eqqaminnut saniliminnullu ammaanneqarlutik ikinngutit tikerassapput, takornartat, ilassassat inuppassuillu takkutissapput, Kalaallit Nunaanni kingumut ataqatigiinneq pilertarpoq. Taamaalillunilu aasaanera atoreeraangamikku ukialerneranilu naammattooraangamikku ukiup issinnera tujorminarnera piareersimaffigalugu isersinnaasarput, taamaaligaangamillu aamma Guutitik qutsavigisarlugit. Qujallutik aasaanerata pilluaqqusitai tigusimagamikkit. Pannaqilasuaq aallaqqivissoq immaqa maani qilaarisutut. Manna nunarsuaq naasoqavissoq innimiginngilaq annatitut. Maannaqutit naasunnguit tikkat ajorsatiginngilara. Aasaq manna 71-iliisussaq inuunini naallugu inuiattut ullorsiorneq misiginikuunngilaa. Inuiattumi ullorsiortarneq aatsaat ukiut 39 matuma siorna, tassa 1985-imi atulerpoq. Taamaammat politikkimik misilittagartuumut apeqqutigaara inuiattut ullorsiornerput siulleq qanoq eqqaamasaqarfigineraa. Ja, Jonathan Motzfeldt taavalu naalakkersuisoqatigiit sinnerlugit oqalugiarnera aamma ippassaaninnguakkut TV-kkut takutinneqarmat eqqaavara. Taanna erfalasorput aamma Kalaallit Nunaata erfalasuat Thue Christiansen imaattornera, tamakkua ersersinneqarlutik eqqaassitsinerat takoqqilaarlugu alianaappoq. Ullorsiorneq ukiut tamaasa nalliuttorsiutigineqartartoq Sivert K. Heilmannip aamma pisinnaatilluni illoqarfimmini malunnartikkusuttarpaa. Ileqqoqarfik pingaartillugulu peqataajuarnissaa ajortinnanga. Tassa ilaanneeriarlunga soorunami Maniitsumiinni ajorpunga, naalakkersuisoqataatillunga Nuummiittarpunga ajortinnanga aamma taamatut peqataasarpunga, kisianni aamma Maniitsumi annerpaani inuiattut ullorsiortarneq peqataaffigisarakku, pissuseq assigiinngitsut ingerlatereerneranni taava nammineq angallammik qatsungatillugu pinialunneq, illuaqqiarneq, tamakkua pinngortitamukalaarneq pinngitsoorneq ajorparput aamma. Aamma ilaquttama kaammattuijuarnerat. Ullorsiornerni ilaquttat nalliuttorsioqatiginissaat amerlasuunut pingaartinneqartarmat aamma tamanna ilaqutariit Heilmannikkunnut atuuppoq. Ilaqutariit arlalissuulluta aap illuaqqatsinnukarajuttarpugut, taamaalilluta aamma kalaaliminertuuneq allatigullu nuannisaqatigiinneq ingerlattarparput. Sivert K. Heilmanni 1989-imili politikeritut sulilerpoq. Ukioq mannalu inuiattut ullorsiorneq qinikkatut naggataamik atussamaarpaa. Ulloq qanormita atussamaarpaa? Qularnanngitsumik ukioq manna naggataaq politikeritut kommunimi qinikkatut peqataassaanga, peqataanissaralu qilanaarivara. Aappaagu qinersisoqartussaammat, pinngitsoorani qinersisoqartussaammat kommunimi qiniassanngorteqqinniannginnama, taamaattumik qinikkatut peqataanissara soorunami pingaartillugu naggataamik peqataajumaarpunga aamma qilanaarivara. Sivert K. Heilmannimut qujavugut. Tassa takoqqammerparput aamma 1985-imi inuiattut ullorsiorneqarneq. Illit Erika, taamani 18-inik ukioqarput. Qanoq eqqaamavigit? Nalliuttorsiortorujussuupput, inuit pingaartorsiortorujussuupput, assuarlutik, aamma nutaajulluni pingaartorsiornermi, ila anguniarneqarnikuulluni anguneqarluni, soorlu allatut misinnarluni, nalliuttorsiorneralita immaqa anersaaqarnerusumik nalliuttorsiorluta. Taava timersortarfimmi taamani pisarallarmata illorsuorujussuugallarmat, aamma taakani nererrallutillu kalattoorlutillu aliikkusersuisut eqqaamavakka. Jonathan Motzfeldtip oqaatigivaa siuaagut aamma una ulloq pingaartinnikuugaa, anersaakkullu aamma taanna pingaartinnikuullugu. Ilumoorpoq. Tassa taamaakkami ila ullortuneq eqqartugaat soorlu piliffissanngortoq inuussutissarsiutigamikkit ila piniarneq taamaammat, pilineq taavalu pissaqarluarneq taanna ukiumullu pissaqarniarneq pingaartorujussuusoq uumaniarnerminni siulitsinnut. Rebekka, ulloq taanna eqqaamalluarpat 1985-imi. Oqaluttuarisinnaavit? Ukiut siulliit taakkua sioqqullugit taanna oqaloqatigiissutigineqartartorujussuuvoq ullorsiortarnissarput. Uanga eqqariataarpara taavalu aamma uagut kalaallit tamatta tapersersortorujorujussuullutigu qanoq nuanneq taamatut ullorsiortaleraluarutta. Taamaalluta soorlu kalaallit uagutsinnut ima kaammattoqatigiilluta taavalu nuannaaqatigiissinnaalluta kalaaliunerput, qamuuna soorlu naqissuserlutigu nuannaarneq, ataatsimooqatigiinneq ingerlanneqarnialersoq. Taanna eqqaamalluarpara taanna. Aamma uagut tamatuma missaani assorujussuaq ulapippunga namminersulernikuuvunga 84-imi taavalu aamma Qaa Kattuffia suleqatigalugu aammalu eqqaamalluinnavippara imaattoq. Qaa peqatigiiffimmi aamma formandiunikuugama takanani ullorsioraangatta qanoq nuannertigisumik Qaa peqatigiiffik ammasarpoq taava qajartortitsisarpugut taava aamma immaqa arlaannik nerisassanik kalaaliminernik sassaalliisarluta. Taanna eqqaamavara. Ja. Rebekka, inuiattut ullorsiortaleratta qaninnerulerpugut? Ilumut taanna malunnarpoq, imaattoq, soorlu uagutsinnut soqutigisaqatigiinnerput, kikkuunerput, tapersersoqatigiinnerput, taanna annertuserujorujussuarpoq, malunnarpoq. Taamaalilluta soorlu uagutsinnut tapersersorsinnaalluta, uagutsinnut nuannareqatigiissinnaalluta taamatut, kiinnerfigisinnaalluta nuannersumik, tassa taanna pilerpoq, malunnartorujussuuvoq taanna qujanartumik. Ivaaq, uagut silatserpugullu inuiattut ullorsiorneqartoq. Takorloorsinnaavit inuuneq inuiattut ullorsiorneqanngitsoq? Naamik. Kisianni ila ileqqutsinniilereeramimi aamma. Ja. Juni 21-ani ullorsiorfittut isigisarippullu taanna. Taamaammat ukua ilassutigisinnnaavakka ullumikkut ulloq Kalaallit Nunatsinnut kinaassutsitsinnut kulturitsinnullu attuumassuteqarlualernikuusoq. Taava tulluusimaarnarpoq takullugu ila ullumikkut ulloq illoqarfinni, nunaqarfinni tamani sinerissami. Taamatut malunnartinneqartalernikuuneranut. Taava takutillugu ila ataatsimoorfeqartugut. Kinaassutsitsinnut attuumassuteqarluartumik ileqqutsinnullumi sooq. Kulturitsinnut malunnartitsisalernikuusimanerput. Immaqa taamatut oqarluni, tulluusimaarnarpoq taamatut ingerlalernikuunera. Iva. Ja. Aamma taanna soorlu uagutsinnut qujaniaqatigiissinnaalluta. Soorlu tunniussinnaalluta arlaannik imaattoq kulturikkut ingerlalitsisimasumik inummut tunniussilluta suliat qivikkut kusanassusia uagutsinnut kalaallinut tamanut isumalerujussuaq. Ila tassa taanna tunniussineq, tunniussisinnaaneq taamaattunut kulturimut sulisunut assorujorujussuaq tamatsinnut nuannerpoq kalaallinut. Suu. Iva, Massuma Katuap inuiattut ullorsiornerlu qanoq imminut attuumassuteqarpat? Attuumassuteqangaatsiarpoq. Ila Katuap siunertaatut annertuut ilaagami soorlu eqqumiitsuliorneq, kulturilerinerlu, siuarsarnissaa, nukittorsarnissaa. Immaqalu aamma naleqartinneqarnissaa anguniagassat tamaani Katuami sullinneqartarmat. Kisianni aamma una eqqaarusuppara ila taamatut naleqartitsinikkut, siuarsaanikkut, kinaassutsitsinnut ila aamma attuumassuteqarluarnera, taamatut takutitsisinnaaneq ingerlassinnaasaratsigu Katuami. Ja. Erika, Katuaq qanoq pingaaruteqartigilernikuua inuiattut ullorsiornermi? Soorlu eqqaagia eqqaamasani taamani timersortarfimmiisimallit timersortarfik taamani angisoorujussuusoq. Kisianni maannakkut inuttaasuusoorujussuunikuuvoq imaat taamaammat Katuaq inersuaalluni, periarfissaqarluni arlariinni pingaartorujussuuvoq soorlu ullaaq isiginnaarput nersornaasiinermi qanoq pingaartorsiorpalaartigisoq. Kisianni aamma inuiattut ila ataqqinassusermi ersiutaagami taamatut inuiattut illorsuaqarneq. Ila ataqqinassusermi aamma ersiutaalluni. Taamaammat isumaqarpunga inissisimaffitsinni tulluusimaarnartorujussuuvoq Katuap ittumik illorsuaqaratta. Rebekka, siornatigut tassa inuiattut ullorsioraangassi assigiinngitsuniittarpusi aamma. Katuaqalernera qanoq taamani ippa? Tassa taamatut imaattoq. Taamanikkut Katuaq suliarineqarpoq naammassilluni illorujorujorujussuuvoq. Uagut soorlu Godthåb takunikuuarput angisoorujorujussuaq 1969-imi naammassineq maani Nuummi. Qanoq nuannertigisoq iserfigalugu. Suli manna takkummat, Katuaq suliarineqarluni naammassimmat. Inuppassuusugut ornissinnaallutigu. Assigiinngitsunik soqutigisalersorsinnaattut maani allaallu meerartagut ilagalugit qanoq pilluarnartigisoq manna iserfigalugu aammalu takusassarpassuaqarluni assigiinngitsunik taanna uagutsinnut qujanartorujorujorujussuuvoq. Suu. Tassa piorsarsimassutsitsinnut Katuaq aamma uumataavoq. Ilumut taamaappoq. Taamaalluinnarpoq. Rebekka, tassa eqqaavat ullaaq manna aamma nersornaasiisoqartoq. Nersornaasiisoq kinaanera oqaluttuarivallaanngikkaluarlugu kisianni Naalakkersuisut kulturikkut nersornaat tunniuttagaat ullaaq tassa tunniunneqarpoq. Oqanngikkaluarluni kinaanersoq ilanngutassiaq una takulaariartigit. 1970-imi aggustip ulluisa 16-ianni Narsami inunngorpoq. Meeraanerminiilli eqqumiitsuliornermik piginnaaneqalersimavoq. Nukkat qanoq ilisaritissinnaaviuk? Tamatigoortuuvoq titartaasartoq. Aamma asimi nuannarisalik. Tassa Nuka kunstnertypiuvoq. Tassa eqqumiitsuliortutoqqissaaq ileqqoqarpoq. Meeraagallaramili taamaappoq. Tassa imaappoq imminut iserfigisarpoq. Silarsuaqaminik. Iserfigineqarsinnaajunnaarluni. Kisianni aamma anisarpoq. Suna tamaat hurraarutigalugu. Angerlarsimaffitsinni iigaq titartartarnikuuaa, oqaaseqanngivilluni. Tupaallatilluta. Aamma ajorinaqarneq ajorpoq. Inuk taamaattuugami immikkuullarissuugami uanga inuk allarluinnaavunga, Nuka allarluinnaavoq. Kammalaatersorlaqqissupilussuulluni, kammalaatinik asasupilussuusarluni ilagisarnikuuvoq. Taama aquuteralaa qassit naammassigaluarnerpakka meeraalluni. Eqqumiitsuliortutut assitalersuinermillu ilusilersuisartutut ilinniarsimasup tusaamasaassutigisaasa ilagaa Antalamik 1993-imilli titartaasarnini. Antala Sermitsiami 1997-ip aallartilaarnerani saqqummersittarsimavaa. Konrad Nuka Godtfredsenip titartaasarnermigut suliarisartagarpassui pillugit soorlu Danmarkimi katersugaasivik maanilu ilinniusiorfik aningaasaliisoralugit nunatta oqaluttuarisaaneri pinnit sisamat tegneserialiarisimavai. Tutineq siulleq, Ukaliatsiaq, Tunissut aamma Qileroq suliarisimallugit. Soorluttaq Jordanip oqaluttuassartaa titartaganngortissimagaa. Nersornaaserneqartoq aamma titartaanermik pikkorissaasarsimavoq, 2016-imilu juullip nipitittagaanik titartaavoq. Nersornaaserneqarninni pilluarit, tupaallanngilanga, kisianni tupaallaatiginerpaavara taama siusitsigisukka nersornaaserneqaravit, taama inuusutsigalutit, suli ukiorpassuit eqqumiitsuliortuusussaasutut nalunngilara, aamma suliassarpassuaqarputit. Pikkoreqaatit, tanngassimaarnaqaaq, ingammik anaanamut aamma pissumap tusarnaarsimassavaatigut oqaaserpassuartigut asanninnermik tunivassi pilluaqqullutillu. Nuannaaqaagut, tanngassimaarnaqaaq, aamma Narsarmiunut pilluaritsi. Imara. Nuka, pilluarujussuarit, ilaquttatillu tamassi pilluaritsi, aamma isumaqarpunga inuiaat sinnerisa taamatut qujaniarneq pilluaatigalugu ulloq manna aterimaaraat. Maanga qaqilaarsinnaasuugut. Imaat, qujassutissaqalaarama soorunami imaat, immaqa ilaquttannullu kammalaatinnullu. Pissangalaaqaanga kisianni. Kisianni oqalugiatissaq tassami imaat itisoorujussuuvunga. Kisianni soorunami qujanarujorujussuaq taamatut nersornaasiaaninnut. Tuppallernaqaaq, siullermik upperinngikkaluarpara taama pineqarnissaa. Siullermik Anaanama qujarujorujussuarusuppunga. Pingasunut ukioqarluni iigarujussuaq titartarsimagakku tussinik. Tassani eqqaamagaara titartagara taanna qanoq kusanartigisoq, taava immaqa tassa ataatama nereersanngitsoorpunga taamanikkut. Taava tassa taamani tassa paasivara titartaallaqqissorujussuullugu. Taava aamma soorunami ilaquttannut Kimmimut, Kikunnut qujanarujorujussuaq taamatut tapersersuisarassi. Aamma soorunami ataata eqqaasinnaanngilara tassani. Ataatata perorsarnikuugatut sulisinnaanngorluta oqartarami, piginnaanersoq taanna perissavarsi aallullugu. Tassa taamaammat suli ingerlajuarpugut. Taava aamma soorunami ilaquttannut Lisbethimut meeqqanut aamma qujassutissaqarfigerujussuarpakka, Lisbeth ukiorparujussuarnik suleqatiginikuugakku, saqqummersarnini angalisarnitsinnut sorpassuarnik, aamma misigisat assigiinngitsorpassuit aqqusaarnikuuarput tassani suleqatigiittarnitsinni. Taamaammat Københavnimiipput qujaffigerujussuarpakka taakku annertoorujussuarmik. Aamma meeqqakka qanoq naammagittaarsimasarnersut aamma tassani qujassutissaqarfigeqaakka Tuppialu Marialu. Angalisarpugut, oqartarpugut ferialerluta. Taava naggataatigut ilikkarpaat, aasinaasiit saqqummersitsiserpusi, aasinaasiit oqalugiartaqattaaq. Kisianni tassa taamatut periartorput allatut erneqaaq inuussutissarsiornitigatsigu. Kammalaatikka, aamma taakkua uannut pingaaruteqartorujussuupput. Aajuku marluk maannakkut angalaqatikka Ivaarlu Ernilu Qeqertarsuarmiippugut aquuteqalami ippassaanikkut. Qujanarujorujussuaq angalanitsinni. Tamatigut uannut kaammattuisarnersi, nuannaartarnerput, festertarnerput, uannut qiimassaatagut assorujorujussuaq. Taamaammat kammalaatikka taakkua uannut pingaaruteqartorujussuupput aamma allat qujassutissaqarfigeqaakka. Taavalu aamma suleqatikka, suleqaterpassuakka, Københavnimi Nationalmuseumimi suleqatikka. Aamma taakkua aamma soorunami qujaffigerujussuarusuppakka, sorpassuarnik suliaqartarnikuuqaagut. Taamaammat aamma taakkua annertoorujussuarmik qujaffigissaqarfigerusuppakka. Sorpassuit suliarisarneratigut, makkua pisoqarsiuut, eqqarsartariaaseq aamma allaasarnermut. Qumisuliortuulluni taakkulu pisoqarsiuut ilisimatuut aamma eqqarsartariaaseq aamma allaasartorujussuugami. Taamaammat ilaanni unammillernartortaqalaartartorujussuuvoq. Ingammik taakkua oqaluttuarisaanik, oqaluttuat suliaritsi ukiut sorlut, kamaatilaartarlutalu, assortuutilaartarlutalu. Ila taakku isiginnattariaasiat, uanga isiginnattariaasiga allaasarnermut. Una nuannernerpaasarpoq soorlu, uanga kalaallisut isiginnittariaaseq atorlugu oqaluttuarusuttarama. Kisianni aamma taakkua ilisimatuut isiginnittariaaseq atorlugu oqaluttuarniartaramik. Suut tamaavisa ilanngussorlugit. Kisianni tegneseriliarnermi tamakkua tamaasa. Ilaasinnaaneq ajorneri ilaanni. Ima tamaviaarnalaartarpoq. Kisianni pitsaasumik tamarmi suliaq naammassisarpoq. Taava aamma soorunami nunaqqatikka Narsarmiit immaqa isiginnaarput. Qujanaq nuanneqaaq, Narsami uteqqilluni aamma qiimassaataaqaaq uannut. Anaana kisimiileraluartoq iligeqqilerlugu, nuanneqaaq imaallaat marlulluta qiimassartarpugut. Taamatut qimutiliortut inuulluni soorunami aamma ilaanni piffissaqartarpoq, ilaanni ulloqartarpunga, qanoq oqartarpoq. Nukeerutigiullunga, piumassuseerutigiullunga. Allaat ilaanni oqartarpunga uanga tassa, eqqumiitsuliortuinnarpunga tassa, ooritaaruppunga taamatut. Kisianni soorunami soorlu unaarannguaq sakkugalugu ingerlaqqittoqarsinnaavoq taava. Napigaangami, ilaanni napisarpunga imatut. Kisianni aqerlussat marlunngortarput. Qujanaq. Nuka Godtfredsen aamma pilluaqquarput. Tassa Rebekka, illit ullaaq maani peqataavutit. Nersornaaserneqartoq qanoq igiviuk? Uumma assorujussuaq tassunga naleqquppoq. Aamma nalunngilarput ukiorpassuit maani nunaqqatiginikuugatsigu Nuummilu. Aammalu meeraasut tassami uanga anaanaga qangarsuarli inuusuttuaraallutalu ilisarisimanikuugakku. Maani meerartaanngikkallarmalli. Imaattoq, assorujussuaq Nukamut taanna nersornaat tunniunneqartoq qujanartorujussuuvoq. Nalunngilara ukiorpassuit qanoq pikkoritsigalutik uagut ima kalaaliusugut titartaaffigisarpaatigut Sermitsiamiittarpoq. Aamma suna tamarmi. Aammalu taakkua imaattut suliarisimasai qangarsuaq inuit, assorujussuaq uagutsinnut oqaluttuat takusinnaallutigit, ilumoorpasittorujussuarmik suliarisimavai. Pikkoreqaaq, tassa tassunga tulluulluinnarpoq ullumikkut taamatut tunineqarnera qujanartorujussuuvoq. Soquttappara. Suu. Ivar, illit qanoq igiviuk Nukamut tunniunneqartoq? Soorunami aamma itaqqiinnassuara ila, tulluartorujussuuvoq. Una aamma oqariartuutaa ila oqariartuutit eqqumiitsuliorneq aqqutigalugu oqariartuuteqartariaqarami. Assigiinngitsut taakkua kulturitsinnut attuumassuteqarluartuunikuunera oqariartuutiminut suliarisarnikuuneranut, nuannerpoq takullugu taamatut nersorniarneqartoq. Kisianni aamma eqqaalaarusussinnaavara Nukap oqaatiginiagaa eqqumiitsuliortutut inuulluni ila, imaannaanngitsuusinnaasoq, ilaannikkut napiffeqartartoq. Taamaammat annerusumik immaqa siunissami takorluugassinneqarsinnaavugut uagut, eqqumiitsuliornerup naleqartinneqarnera qanoruna pitsanngorsarniaripput. Qanoruna iliuuseqarniartugut, siuarsaqatigiilluta taassuma silarsuup eqqumiitsuliornerup kulturillu silarsuaani nukittorsaaqatigiinnissaq inuiattut Kalaallit Nunaanni tapersersuinissaq. Tassa imartuumik oqaluppoq. Pinngitsoorsinnaannginnatsigu uagut nunatsinni aamma taamatut inuit. Ila aamma taakkua naleqarput. Isumaqarpunga taanna aamma taperserluarsinnaallugu. Soorlu aningaasarsiorfittut, suliffittut ilerlugu aamma taanna taakkununnga pikkoritunut isumaqarpunga pisariaqalersoq taamatut suliffeqarpoq tassami taamatut tapersersuinissaq nunatsinninngaanniit pisoqassasoq. Suu. Erika, oqalugiartut tusaagakku qanoq ippit? Uanga torrageqaara aamma una eqqarsaatigalugu nersornaasiisarneq isimaa, nersornaasiisarneq isimaa, Nuka oqalugiaataanut tusaaneqarsinnaavoq kajumissaasiineruvoq, suliaqaqqinnissaminnut kajumissaatitsigivaa, aamma kisianni kajumissaasiineruvoq, allanik eqqumiitsuliorusussinnaasunut eqqumiitsuliortutut imaluunniit aamma eqqumiitsuliortuusariaqanngilaq nersornaasiinermi isimaa kajumissaasiineq allanut aamma suliaqarusutsitsilernermik arlaannik sunaagaluarpalluunniit pilersitsissammat. Taamaammat uanga nersornaasiisarneq nuannarisorujussuuara kajumissaasiinertut isigigakku. Aamma pingaartikkakku, taamatut perusussuseqalersitsiniarneq, taavalu qummut isigisat forbillede, soorlu nuannaartorisassatut inissiineq aamma kajumissaasiinertut isigigakku. Qanoq pisariaqartigiva taamatut nersornaasiisarneq? Uanga isumaqarpunga nersornaasiisarneq ileqqoq kusanartuusoq, pissutigalugu oqareernertut kajumissaatitut isigigakku aamma kisianni avammut nittarsaassinermut soorlu Nuka Godtfredsen avammut nittarsaappaa oqaluttuarisaanitsinni, suliaqarnermini aamma avammut nittarsaaqataavoq aamma ila avammut nittarsaanitsinni inuiattut aamma ersiutaammat, taamaattunik torratsinnik inuiaqateqarluta, ilaqarluta. Iva, avammut nittarsaasisinnaaneq qanoq pingaaruteqartigiva? Una nersorniarnermut, nersorninniarnermut attuumassuteqartumik pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq. Uku aatsaannguaq eqqaasannittut ila naleqartitsinissamut aqqutissiuinissaq. Aamma tassuuna aqqutissamut, aqqutissueqataasinnaagami ila, pingaartinneqartutut, nersorinninneq aqqutigalugu, taamatut ullumi, taamatut tunniussineq ingerlanneqarmat. Taassuma takutippaa ila eqqumiitsuliornermi kulturilerinermilu ila, nersorinnilluni, tunniussinikunut qujassummik apuuffigineqarsinnaanera taanna. Uku tunineqartartut soorunami tupinnanngitsumik nuannaajallappasittaqaat attortittarput. Rebekka, taamatut illit aamma nersorniarneqartarputit. Nersorniarneqarneruna qanoq pingaaruteqartigisoq? Tassa imaattoq, aamma uanga soorlu tupaallatsinneqarnikuuvunga taamatut nersorniarneqarlunga. Taamatut soorlu suliakka taamatut eqqarsaatiginngikkaluarlugit. Kisianni nuannertorujorujussuuvoq aamma sunaaffa isigineqarsimavugut, ila taanna imaattorlugu. Taavalu taannaannaanngitsoq aamma soorlu inunnut allanut aamma kajumissaataalluni taamatut aamma suliniarneq. Utaqqiinnarnagit naalagaaffinni hjemmestyrelsimi suliniartut. Aamma nammineerluni suliniarneq taanna aamma pisariaqartippaa nunatta tamatta taamaakkami soorlu aamma allat immaqa taamatut suliniarsinnaallutik aamma soqutigilersinnaavaat. Nuannertorujorujussuuvoq paasivara qanoq inuiaqatigiinni kalaallinneq isigineqarsimaneq imaat qujanartorujussuuvoq. Suliniutit taakkua aamma kinguneqartaramik inunnut. Suu. Iva, eqqumiitsuliortoqarluarpugut. Ja, soorunalimi eqqumiitsuliortoqarluarpugut. Kisianni aamma aappaatigut imminut aperisinnaavugut, kaammattornerusinnaagaluarpagut, siuarsarnerusinnaagaluarpagut. Kisianni taamaammat taakkua sullittuarneqarnissaat, siuarsartuarneqarnissaat. Aamma minnerunngitsumik Katuaminngaanniit eqqumiitsuliortunut tunniussisinnaaneq immaqaluunniit killormut saallugu eqqumiitsuliortut Katuaq aqqutigalugu inuiannut tunniussisinnaanerat taanna siuarsarneqartuassooq. Taamaammat eqqumiitsuliortoqarluarpugut kisianni suli pitsaanerusumik ilimanarpoq. Tunisaqarnissaanut aqqutissiuussinnaagaluarpagut. Suu. Aap, tassa nersornaaserneqarpoq kulturikkut tassa Nuka Godtfredsen kisiat aamma Heidinguaq aamma nersornaaserneqarpoq tassani kajumissaarummik tunineqarluni. Heidinguarlu pillugu una aamma ilanngutassiaq takulaariartigu. Kajumissaaserneqartoq 21-nik ukioqarpoq, Heidinguaq Jensen marluliaqateqartoq Uummannami maanna najugaqartoq. Heidinguup Uummannami meeqqat angerlarsimaffianni ineqatinilu nammineq suliarisaminnik Uummannarmiuaqqanik taasamik siorna saqqummersitsipput. Taalliortuuvoq erinniortoq erinarsortarlunilu. Qilaatersortarnerup saniatigut taalliamini nuannaarnerpaasaata ilagaat kiffaanngissuseq. Soorlu 12-innarnik ukioqarluni nammineq suliani atorlugu Hinnarik meeqqallumi saqqummersumi immiusseqataasimavoq, soorlu aamma ammartakkami inuttaaqataasarnikuusimasoq. Taalliornermini nammineq misigisimasani aallaavigalugit taalliortarpoq. Heidinguaq Jensen, tassa illit kajumissaamik nersornaaserneqarputit, pilluarujussuarit. Qujanaq. Tassa 21-innarnik ukioqarlutit nersornaaserneqarputit, qanoq isigisimavit? Attortinnaq, nuanneq, ilimagigaluarakku uangaassasoq. Kisianni aamma Uummannami nersornaarsumik tunineqarama. Maaniinnaanngitsoq aamma Uummannami. Taava angisoorujussuuvoq. Qanoq aqqutaanik kikkunnillu tapersersorneqarpit? Qanoruna iliortaravit tamakkuninnga? Siullermik 12-inik ukioqarlunga Frederik Elsnerimut sungiusartarnikuuvunga. Tassanilu taalliorneq erinniornerlu ingerlatalernikuullugit, børnehjemmernikuullungalu Nuummi suli Uummannamut pinanga. Taamani sungiusaannaavinnikuuvunga, Uummannap børnehjemmi tikikkama ingerlariaq peqqinnerullunga, periarfissaqarnerullunga sungiusarnissatsinnut. Tapersersuisut børnehjemmiminngaanneerput, nipilersoqatigisartakkakka taava ningiua taakanngaanniit annerusumik peroriartortinnikuugatsigu nipilersornuk. Aa. Tassa nersornaaserneqaravit tamatta takusinnaavarput killitsittutut aamma peqataalluni taamaannarpoq. Qanoq misigisimavit massakkut? Massakkut nuannaarsuataarpunga, killitsisimareerlunga, immaqa suli killitseqqalarsinnaavunga. Suli attortinnareersuataarpara nipilersortaleqqaarama. Ajunngilaq. Nipilersortaleqqaarama qanormaa ilaannikkut. Ningiukkut børnehjemmiminngaanniit najuussinnaannginnami, børnehjemmikunniit nipilersortaleqqaarama akuunikkut najuuttut. Taannartaassorsuaq attortinneqarpoq. Tassa børnehjemmimi Uummannaminngaanneerputit. Børnehjemmimi meeqqat angerlarsimaffianni najugaqaqatitit qanoq nipilersoqatigiitsigisarpisi taava? Tassa ukiut qulit qaangiummata aallartippugut nipilersoqatigiittalerluta, angalaqatigiittarluta, suli maannamut ukiut quliliivipparput nipilersoqatigiittarluta. Soorunami aamma saniatigut nammineq nipilersortarpunga. Taava kisianni aamma ulluinnarsiutigivarput nipilersoqatigiinneq, tusarnaartitsillattaaneq aamma nammineq, qanormaa taasarpaat, soorlu namminissutitsinnik tusarnaartitsineq. Aamma taakku musikvideoliornermi ilisimasaqarluartut suleqatigisarpassi qanoq ittarpa? Tamakku aamma sungiusimasorujuuagut. Assigiinngitsunik filmiliaritittarpugut nunat allanik ima taavalu Kalaallit Nunaanninngaanniit filmiliortartuninngaanniit. Nutaamik sanaqqammerpugut atilik Uummannami. Taanna nutaanerpaajuvoq, taava sinneri immaqa qangarnisaaneruvoq. Aa. Tassa Uummannaminngaanniit maanga tikeraarputit aamma nersornaaserneqartussaariaravit. Ullup sinnera qanoq atussamaarpiuk? Ullup sinnera atussavara ilaquttakka ilagalugit, qanigisakka ilagalugit, ataatsimoorluta. Soorunami aamma immaqa fire. Kingullertut siunissamut qanoq pilersaaruteqarpit? Tassa massakkut aallartereerama angalallunga, massakkut tassa ilalialerpunga aamma nipilersoriartorlunga. Taava uanga ilimagisinnaavara siunissami taamatut ingerlarusaarumaarlunga, nipilersorneralu immaqa ingerlatiinnassallugu. Ja, Heidinnguaq Jensen, qujanarujussuaq maani oqaluutilaarsinnaagakkit, pilluaritsi. Ja, qujanarujussuaq. Ingerlalluarniarina. Ja, qujanaq. Heidinnguaq aamma maanngaanniit pilluaqquarput. Heidinnguaq, ullaaq manna nersornaaserneqartortakiatsi immaqa amerlasuusugut attortissimassuugut, illit qanoq ippit? Uanga aataata aamma immaqa nersornaaserneqartunik isiginnaarlunga qullilitigivunga. Attortinnaq aamma tuppallakkunnaq, nuanneq. Nersorniagait nuannik. Aap. Iva, illimmi? Aamma taamatut. Ingammik una aamma nuannerpoq ila, inuusuttunut uanga meeqqanullu uummateqarfigigakku siuarsaaqataanissaq taakku aqqutaammata siunissamut pitsaanerusumut aqqutissiuisinnaanerput. Taava takullugu inuusuttuarannguaq taamatut nersorniarneqartoq nuannerpoq takullugu. Illimmi? Suu, aamma uanga assorujussuaq nuannarivara. Eqqarsaatigalugu børnehjemmiminngaanneerluni taava taamatut oqalukkami imaattoq. Nukissaqarfigisimavaa taavalu soorlu taakkua nukissani ajortumut ingerlannagit ajunngitsussamut imminut annaanniarluni imminut ajunngitsussamut eqqarsaatigaluni taamatut ingerlavoq. Assorujorujussuaq inuusuttunut allanut imaattoq. Opskriftia taanna qanoq ingerlasimanera tassami isiginnaaqquneqarpoq, isumaqarpunga aamma arlalippassuit nuannaartaralugu taamatut aamma inuuneq ajortuinnaannginnami nuannersunut aamma saatsinneqarsinnaammat. Assorsuaq pikkorigivara aammalu attortinnaralugu imaattoq. Nuanneq. Tassa børnehjemmimiinnini taallattaavaa. Tassa aamma naluara kinguaariinni uku immaqa utoqqasaanerusuni børnehjemmimiittarneq paqumigineqartutut aamma isigineqartarnikuuvoq. Una aamma paqumiginninneq oqariartuuteqarnera siuariarneruva? Taanna. Ja. Uanga isumaqarpunga siuariarnerusut soorlu oqallinnermi inatsisitigut ataataqanngitsut børnehjemimi nuutsinneqarsimasut, ila initoorujussuupput ullumimut piffissaq kingullermik taakku inittunnikuupput. Taamaammat torragersuarpara børnehjemiminngaanniit taamatut torraatigisumik ila ersiutaagami qanoq ingerlalluartigineqarsinnaasut aamma maluginiartagara Uummannami børnehjem taanna siuarsimasorujussuusoq taakanngaanniit nuillattaasarput torraasorujussuarmik ingerlasut, saqqummersut. Taamaammat isumaqarpunga børnehjemimi taamatut isiginnittariaatsimmik immaqa allanngueqataasoq kisianni torratsumik inissiisut nuanneq. Illit aamma oqaaseqarpit? Uanga inaata børnehjemmi taanna uummateqarsimagami ila soorlu eqqarsaatigigaanni meeraallunga tassani angajoqqaat qimassimallugit, qatanngutitit qimassimallugit taavalu asanninni taakkuninnga pisussaagaluaq pissarsiarinagu. Kisianni taakkua sulisut assorujorujussuaq pikkoripput, pikkorittuusimapput, aamma nuannerlutik inuusuttut qanoq misigissusaat paasisimagamikku taavalu soorlu nakkarsimasut qaqitseqqillugit, tassami inuunerminni qaqitsillutik. Inuuneq nuannersoq ingerlateqqilernissaa taanna kajumissaarutigalugu ingerlappaa aamma isumaqarpunga sulisut taakkua aamma pilluaqqusariaqarigut nukippassuit atorsimavaat, asanninneq annertoorujussuaq atorsimavaat, qujanartorujussuupput. Una, suu. Una aamma eqqaalaarusunngilara ila nuannertoq takullugu eqqumiitsuliornerup kulturimillu suleriaatsip iluani pingaartitsinerup taamatut assigiinngitsutigut pisoqarnikuuneranut massakkut immaqa qisuariaataa inerneri nuisoq Heidinnguamut taamatut pisoqartoq. Aamma eqqaalaarusussinnaavara una Heidinnguup eqqaasaa Frederik Elsnerimut ila taalliornermik sungiusarneqartarsimanini. Tassa taassuma eqqumiitsuliornermi kulturilerinermilu pingaassutaa erserteqqiinnaramiuk. Qanoq ililluta nuannaartorilertitsisinnaavugut taavalu kinguaariinnut tulliuttunut tunniussilluta allanik sikkertitsisinnaasunik takuteqqikkamiuk. Ilimagilluinnarpara aamma Heidinnguaq siunissami taamatut nuannaartorinnitsinnik peqalerumaartoq, taavalu ikiuilerumaartoq nunatsinni alloriartitseqataasinnaasuni. Una inuusuttuaraanermi meeraanermi kulturikkut, tassa piorsarsimassutsikkut immerneqarnissaruni qanoq pingaaruteqartigisoq? Pingaaruteqarsuataarpoq. Assigiinngitsutigut ukua uanga namminerisamik sammingaatsiarnikuugakkit meeqqat inuusuttullu ineriartornerat qanoq aqqutissiuunneqarsinnaanersoq. Meeqqat atuarfianni assersuutigalugu kulturikkut, eqqumiitsuliornikkut, ilinniarnikkut aallartikkaanni misissuinerit takutinnikuuaat, inersimasunngoraangamik pikkoriffiit assigiinngitsut siammasinnerusartut inoqatigiinnut, oqaloqatigiinnernut, immaqa nutaaliorsinnaanermut eqqarsarnernut assigiinngitsut taakkua aallunneqartartut. Tassa taanna aamma angerlarsimaffimmi pineqarsinnaagami ila. Angerlarsimaffik paasinnittoq, angajoqqaat paasinnittoq, angajoqqaarigaanni aamma angajoqqaavisa taamatut meeraq taamatut soqutiginninneq, soqutiginninneq malillugu, aammalu ikiorlugu, aqqutissarsioqatigalugu, taamatut pisinnaagamikku. Kisianni tassa Heidinnguaq isumaqarpunga imaattoq. Assorujussuaq taama pigereersimavaa kisiannilu aamma nukissaminit tuniseqqissimavoq asanninnermik. Taavalu taakkua sulisut paasinnilluarlutik taanna tunniuppaat aamma isumaqarpunga nunatsinnut siunissamut iluaqutaalluarnissaa takusinnaavara iluaqutaalluarsinnaasoq Heidinnguaq. Inersimasunuku kulturitsinnik inuusuttuaqqanut meeqqanullu piorsaanissaa qanoq pingaaruteqartigisoq Ivar? Ila, kulturi piuartuarnissaa eqqarsaatigigaanni. Tassa taakkuupput inersimasut tunniussisussat meeqqanut inuusuttunut. Soorlu massakkut kulturi uagut atukkagut aamma taamatut uatsinnut tunniunneqarnikuupput. ileqqugut assigiinngitsut, kalaallit ileqqui, kulturitsinnut ileqqugut. Taakkuupput siulitta uagutsinnut tunniunnikuusaat. Taamaammat taanna puigorneqassanngitsoq uagutsinnut tunniussaq, qitornatsinnut ingerlateqqinnissaa. Oqallinneq nuannersigaluaqaaq. Uummannaminngaanneerpoq tassa Heidinnguaq. Uummannarmiuaqqat takusaqarfigeriarlugit. Uummannami ulloq pisoq takusaqarfigilaariartigu. Uummannami inuiattut ullorsiorneq silagissuup ataani nalunaaqutaq arfineq-pingasunut kommunip allaffiata silataani aappalaartulernermik aallartinneqarpoq. Kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Elisabeth Nielsen oqaaseqarpoq. Inuiaqatigiit assigiinngitsorpassuit allamiut suliartortut ullut tamaasa suliffeqarfinni amerlasuuni suleqatigaagut aamma ulluinnarni illoqarfitsinni nunaqarfitsinnilu ullut tamaasa innuttaasut ornittagaanni pisiniarfinni allanilu inooqatigilernikuuagut. Erinarsoqatigiinneq nunarput utoqqarsuanngoravit atorneqarpoq. Kommunilu kaffilliutaa kaaginik sassaallerluni. Nalunaaqutaq qulaaluanut katinngassisaarluni oqaluffiup tungaanut ingerlaaqatigiinneq naalagiaqatigiittoqarlunilu. Naalagiarnerup kingorna oqaluffiup eqqaani kransiliineq. Inuussutissarsiorniartillutik inuunerminnik pilliuteqartarsimasut. KNAPP-miit kransiliisoqarpoq. Oqaatigereerigara. Elisabeth Johansenip eqqaassutissaanik katersugaasiviup eqqaani kransiliisoqarluni. Annertuumik anneruniutigisimavaa Uummannap inoqaannarnissaa. Nalunaaqutaq aqqanernut angoqqaanniutsitsineq Uummannami aalisartut piniartullu peqatigiiffianniit aaqqissuunneqarpoq. Taavalu pisut assigiinngitsut nalunaaqutaq ullup qeqqaniit aallartinneqarlutik meeqqat angerlarsimaffianniit aamma takutitsisoqarpoq. Uummannara qaqqarsui. Uummannara. Uummannara. Taava Uummannami inuiattut ullorsiorneq naggaserneqassooq nalunaaqutaq arfineq-marluniit unnukkut qulip tungaanut timersortarfiup katersortarfittaani kalattoortitsinermi. Uummannami silagissuup ataani inuiattut ullorsiorput. Illoqarfinni tassa inuiattut ullorsioriaatigut una assigiinngitsorpassuit illoqarfimmut immaqa illit aperilaarukkit. Taamaappat soorlu inuiattut ullorsiorneq nuisitseqattaaraangat sinerissaminngaanniit assigiiffeqarput. Kisianni aamma assigiinngiiaarpasillutik immaqa apeqqutaasarnerma aamma inuit kikkunnukua saqqummersinnaasut, taavalu peqatigiiffiit qanoq aaqqissuippat. Assigiinngiiaarpasipput kisianni aamma assigiippasillutik. Aamma immaqa illoqarfiit assigiinngitsunik piorsarsimassutsit ineriaaseqarpugut kultureqarluta taakku immaqa aamma pisimassapput. Ila. Soorlu Ilulissani aamma allatut ingerlattarpaat taamatut ataasiarlunga ilaanikuuvunga aamma imaattoq. Tassa taakkua namminneq pisinnaasat malillugit taavalu aamma nuannersorujussuarmik allatut suliarisarpaat. Uagullu Katuaqaratta Nuummi inuiattut ullorsiornermi Katuaq qitiusorujussuuvoq. Ivaaq, Katuaq piorsarsimassutsikkut arlaatigut suleriaaseqarpisi qanoq? Ja, kisianni ukua ilassutikeqqaalaarsinnaavakka aamma maanngaanniit nuannaralugu ila, sineriatsinni isorartoqisummi. ullormi illoqarfinni nunaqarfinnut tamarmik taamatut malunnartitsisarnerat.